oh guardate un po se c'è sa una roba ante il cielo se c'è sa una roba ante il cielo proprio te o da punta in bianco del nulla che hanno un naghi hanno un naghi ora un po se c'è sa te da punti in bianco se c'è sa però non riesco a zoom alla bene com'è possibile da punti in bianco che se c'è sa fa un po' quello lì stava ante il mare prima ti ricordi che ha fatto una luce un po' e dopo è andato via ti ricordi? no che cavolo è oh papà prima quello lì ha fatto una luce piccola ante il mare eh dopo si è spenta e mi è andato al cielo e non mi sa